Obochirwa senchira yoboye kirano bonongo tigana ne Joseph Tamise igoto komera no mureketo Brighton makuri ogotumanyi buna oyo ole koligie kiro kyobo governor imeye county ya Kisii Bishop Onyonka ni gobone sokiri na konyara komochia omo senator we county ya Kisii Richard Onyonka anena sogo sona na obokori mu governor we county ya Kisii Onyonka ni gate birebuna omo governor ni gagana twekira nimero mu ya senchira ya bena na gotebo onde bonse tobwatia masakarata base koyogwa meromo Botiuru asenchira yoboime. Ekera bakenya bagenderete guchingira umwaka muya mwaka bujiriwe ne 2023 ase county ya Kisii nikabona barayi banyarire bakuboriwa kubeka siasa ya bensemo na koleta amagendero. Ubunubo sokwo bonene korora mu Senetor minto umumuranganje tomuzani one mu mema Onyonka bakona kuburugana no hane zirikali mbara akora korozi gose kounda gose koige kesirikali kakie bale gwanja baire ngora no hana mangana aroro make bagenda kigora alisiko nyuma magega bateba. Bishop Onyonka nigo boiganyarire kagusira imeroberio yo mugabana we county ya Kisii. Onyonka ari na Teresa digantebe iga nande ngendo ni record abagetutu mbaboli bakungu na basacha basomete nangu kwanega na koni nabagetutu abanga ige town abasani bane umuntu utabwati amasakara onyo igete kurikwa taji wikarakaria anyora masakara agendenka asega sia kolire ngiya yo kurigereri abafanya kazi bana nakiwa kolemeremo HPR na kiakara nyare konye punguse ndati galichi basi magendero kina gerengo garatole Simba mbuyamono asenzemo yo kwiguro kwe municipality ya Ugembo nigo Onyonka nyarire kagotogie getambokero ekyo oko monene na namopongezire gavana yaito Simba Arati ikinege ndoka kakatu etu 20 years ago lakini siasa muno mweti siasa yalinga igi nchafu mwakanya chako tebanga kenyanyebe edikote district tukatwaro musana no mumanyete maibu no burale bintu biri mana abantu bande bakasalia igera chebeli tukolio mogoko monene no bosibole bwa bantu bagucherie enkoro aseli tangani kabisa konyora gucha gotwale municipality ejego chugokonya abantu ba South Mugirango chu ward 3 boikanga bogetenga na tabaka ward na bomachoge nero nguchiere konyeka korwese ward ya tendere bochu ward Nyenusi Mwenga no yomo wabanyabiasara ase county ya Kisii onyarire ka ukwana igoro ye municipality eyo municipality karo yachire ebinte koleta number 1 miye kogera chipara chia bene che municipality che igorwa na boigo sewage system nebekwe ase municipality eyo na boigo mache bonongo chiale kaba plenty gochikorasi ase binte bibyonsipi mbikonya mono nande bigorebo basi bumachoge na South Mugirango asenzemo ye jindemero anene bali bairite jindemero ase county ya Kisii nigo Onyonka amobori mugabana we county eyo kwene kimuna jindemero chungu iri na chirelio koleta magendero ase county ya Kisii anyongi weto mwana yo minto ku Arati inje na abande bali bamanyita mangana ya mali mu Kisii ga buna ba commissioner atoboguri aturi no nyansa ansiba atobise no ne ngoro ime tomote bijisiri kyonzi omuntu ibete publicirandi gaki tama publicirandi tokoira ekanari ngoro ngaji gukura tokengeru n'abantu bali ababe bono iga ndobwati kimbera and there is no end town or city in the world ekobeta bwati cemetery ngaimo gutindeka abantu pole sana sabara baje batangani Arati gaza tata gaza ngoripotere getaseni